كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منهاج الطالبين وعمدة المفتين، تأليف الإمام العلامة المجتهد محيي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. باب مسح الخف. باب مسح الخف, маьхьса деш тӀе масхь дар дуьйцуш дакъа ду хӀара. Имам Нававис боху: يجوز, и масхь дан мегар ду, في الوضوء, ламаз эцарехь. Ламаз эцарехь мегар ду иза, фард лийчар тӀера даккхарехь а мегар дац иза, нажасатал дӀаяккхарехь а мегар дац иза. ТӀаккха ламаз эцарехь мегар ду масхь дан للمقيم, цӀахь Ӏаш волчунна, يوما وليلة, дийнахь а, буьйсанна цхьана суткехь бохург ду-кх и. وللمسافر, новкъахочунна мегар ду иза, ثلاثة بلياليها, шайн буьйсанеш санна кхаа дийнахь, кхаа суткехь бохург ду и. ЦӀахь волчунна масхь деш йолу хан цхьана суткехь дӀайолуш ю, цул тӀаьхьа керла масхь дан дезаш, керла ламаз эца дезаш, тӀаккха новкъахочунна кхо сутка ю. من الحدث بعد لبس, ламаз а эцна, маьхьса деш тӀейоьхначул тӀаьхьа ламаз хьан карара даьлча дӀайолуш ю и хан, فإن مسح حضرا, цӀахь волчо цӀахь а волуш масхь дичахь. ЦӀахь а волуш ламаз а эцна, шен маьхьса деш тӀе а йоьхна, цул тӀаьхьа карара а даьлла, цул тӀаьхьа шен масхь ди цо, масхь а деш ламаз ийци цо. ثم سافر, цул тӀаьхьа новкъа велира иза. أو عكس, я бӀостанехьа хилира боху. Новкъа ваьлла а волуш, тӀаккха масхь дина цо, ламаз а эцна, маьхьса деш тӀе а йоьхна, цул тӀаьхьа ламаз карара даьлча, масхь а деш ламаз эцна цо, тӀаккха цӀа кхечи-кх и хан чекхъяьлла. لم يستوف مدة سفر, новкъахо волуш лера хан кхочийр яц цо боху, цӀахь волуш санна дийр ду цо масхь боху. Нагахь санна и цӀахь а волуш масхь ди-кх цо, масалан, ламаз а эцна, маьхьса деш тӀе а йоьхна, цул тӀаьхьа ламаз карара а даьлла, масхь ди цо, масхь дича новкъа велира иза. Новкъа ваьлча, и шен сутка хан чекх ма яьллинехь, цӀахь волу хан ю цуьнан дӀайоьдуш, цӀахь цо масхь а дина новкъа ваьллехь. Некъахь и хан дӀаяьлча, кхуьнан ламаз карахь хиллехь, маьхьса деш дӀа а яьхна, ши ког биллина, тӀе а йоьхна, кхидӀа масхь дан йиш ю цуьнан. Ткъа ламаз карахь ца хиллехь, цул тӀаьхьа ламаз а оьцуш дан деза. Иштта бӀостанехьа а, тӀаккха мусафир цӀа кхаьчча а ду. وشرطه, цуьнан бехкам а, маьхьса дешан бехкам а, масхьин бехкам а, أن يلبس, уьш тӀейохар ду, بعد كمال طهر, ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа. Ламаз эцар кхочушдинчул тӀаьхьа, ساتر محل فرضه, фард йолуш йолу меттиг дӀакъевлина а волуш, ког биллар фард йолуш йолу меттиг дӀакъевлина а волуш, طاهرا, цӀена а йолуш, يمكن تباع المشي فيه, тӀаккха шайн чохь тӀаьхьа дӀаваха, тӀаккха тарлуш а долуш, لتردد مسافر لحاجاته, мусафира шен хьашталонаш кхочушдан, тӀаккха дӀасавахалур волуш, юхур йоцуш хила езаш ю уьш. قيل, аьлла боху, وحلالا, хьанал хила езаш ю уьш аьлла, лечкъийна хила езаш яц уьш, цхьаьнгара хьаяьккхина хила езаш яц иза боху. Иштта хилча масхь кхочуш-м хир ду, но хьарам хир ду. ولا يجزئ, кхачо йийр яц хьуна боху, منسوج, тегна йолчо, لا يمنع ماء في الأصح, хи чекхдаларх юха ца тухуш долу. Шайна чекх хи долуш йолу бохург ду иза. ولا جرموقان, журмукъано кхачо йийр яц хьуна боху. Иза маьхьсешна тӀехула маьхьсеш йохар ду-кх. Тамми ши маьхьсеш тӀехула йохар. Масалан, носкиш ю, я етӀан, я тӀаккха маьхьсеший, тӀаккха шарт кхочуш хуьлуш доцу хӀумашна тӀехула йоьхна, шайн шарт кхочуш хуьлуш долуш маьхьсеш ялахь, тӀаккха мегар ду боху. في الأظهر. ويجوز, мегар ду, مشقوق قدم, тӀаккха етӀан йолуш ерг شد, тӀечӀагӀйина ялахь иза, дӀайихкина ялахь иза, иштта мегар ду хьуна боху في الأصح хьангахь. ويسن, суннат до, مسح أعلاه وأسفله. مسح أعلاه, цуьнан тӀехула масхь дар, وأسفله, цуьнан бухула масхь дар, خطوطا, ТӀаккха иштта паьлгаш санна хьакха а хьокхуш, тӀех а волуш. ويكفي, кхачо ю хьуна, مسمى مسح, масхь цӀе йолуш долу хӀума дичахь, يحاذي الفرض, фард меттигашна, фард кхочушъеш, фард меттигаш кхочушъеш, إلا أسفل الرجل, кога бухале йоцург, وعقبها, и кӀажаш болу меттиг тӀехье, и кӀажа а боцург. فلا, тӀаккха кхочуш хир дац хьуна бах деккъа и дахьа, على المذهب. قلت, ша бах Нававис, حرفه, цуьнан агӀонаш, كأسفله, цуьнан бухаленашка тера ю, والله أعلم. ولا مسح, масхь дар дац хьуна, لشاك, шек волчунна, في بقاء المدة, хан йисина техь, ца йисина техь аьлла шек волахь цхьаъ, цо масхь дан мегар дац хьуна бах. ТӀаккха, فإن أجنب, жунуб хилчахь, фард лийчар тӀедеачахь цуьнан, وجب تجديد لبس, тӀаккха и керла тӀейохар, и керла яккхар, иза важиб ду хьуна цуьнан бах. ومن نزع, ша иштта дӀаяьхнарг мила велахь, وهو بطهر المسح, масхь дар ламаз карахь а долуш, тӀера маьхьсеш еш цо дӀаяьхчахь, غسل قدميه, шен ши ког буьлур бу цо бах. وفي قول, цхьана дашехь ду, يتوضأ, ламаз оьцур ду цо аьлла. والله أعلم. والحمد لله رب العالمين.